Wohnyo ku banyok, lebak. Masok dok gi tau ni. Mano ku dok tera kekoh masok dok gi. Geli weh aku. Bodokong duk tepengah ujung keletik ni. Duk sini lah. Manih dah. Bodokong tak buat gi hak ni. Gelo pakak hok ni dek kuku ni. Woh tu buke woh dokong tu. Gapo ni? Ubi kayu dik tu ni, woh dokong duk sini ni. Ha. Aku. Duk gagah ubi kayu ke. He. Abe mu he. Gapo? Kito ni anok tigo doh ni. Nok tubik sok luso doh ni, hok ni ni. Mu tak dok raso nok kijo ko? Kijo wak apo, mek kito harto banyok ke? Yolah doh deh. Aku pun bime jugok takut mu gi kijo duk gi satak buje ko pak kijo tu tak leh kemburu ngan mung. Ha? Mu doh jadi tu, tu doh saro deh, doh jatuh laki mu tak sewi kijo. Ko duk nati nok make harto ku. Anok tigo doh puok mung tu. Tak dok buat kijo apo, ko duk make tido, make tido, sampai buko mado. Deh, pah harto mek lah, taruh nok wi duk kebuk ko. Ado tok pakai, nok pakai ngan piyo, pakai ngan anok ni lah. Aku tu dah buleh cucu duo iko tu. Umur 8 tahun nok ngaji, kito tok wi duit nok gi sekoloh po, kito nyanyo. Tengok kepok ngan mok ni, lemek tekok, wak moyok. Nok hemak gi kijo po, hemak tekak nok mak aku. Tak gi. Oh, ado mok keno gato di mok lah. Mok harto banyok. Aku tahulah kato aku tu anok sore mu saro oh. Duk make aku ni harto habih doh mu tengok tu. Kebun getoh 18 rai ni. Habih doh jua, gada. Duk saro puok mu. Pado tok saro, nok saro piyo mek, nok saro nu, anok mak ayoh, anok ore lain. Saro apo? Kadang aku royak gitu gini gok, kito nok tunjuk jale gok mula. Ngepek kito kelik. Huh, taruk rek aku. Mek jugok suruh ore belaki. Tak ado suruh belaki, pokok duk suruh belaki. Mugo mung tu duk gelenya jok budok lagi. Lepah weh gelenya dulu. Ni gadoh mu belaki, belaki lah malu kok ore, malu kok ore. Ore belaki ni, ni mok sini tigo ore ha. Aku gok duk gok sakit palo lah dengan anok tu ngena tu. Kijo malah kijo dok tuo doh. Nok ado kong. Sepak dulu dokong. Tak eh. Kau nu aku. Wah, style. Ngango mulo. Mengango molek. Tak lah. Masalah hidup aku ni. Oh, payoh be. Ini pakai mesin. Kak Ni Bunga. Ye. Mu duk wak gapo duk telengok napok kak kace terik molek tu urak keting tu eh. He, aku nok tera kekoh buoh nyo aku lah, masok ko putik. He, buoh nyo mu ni besa molek tetapi duk kekoh lagu tu tak leh tahu lah. Lah, pah aku nok tahu mano kato putik. Masok putik. Ni yo keno gini woh nyo pun namo ni duk. Tera mu ko tu ye, tera mu wak ye. Ni woh nyo nok tahu kato masok ke putik keno wak gini. Oh, nok jilak bek tu. Lu jadi mu ye deh. Deh no. Kelak. Woh nyo ni putik lagi. Tok leh gula lagi lah aku. Tok leh nok wak gula woh nyo putik mu. Acak hari ni nok gula ke iyo nok gi wi di mu lah mako. Pala aku tu gok keno beli sate lah aku nyo hari ni nyo. Ha, ni woh nyo duk putik lagi mu tok hijak kelung kelak kung. Tok leh nok make lagi, tok leh nok gula. Yo, ado gapo? Hai, mu tak. Ado kito gapo aku? Aku lah, Kak Ni Bunga. Ado tiok lah kau banyak molek. Heh, aku gok serabut peruk lah aku duk di rumoh gok. Keno. Menatu aku lah. Kijo dok. Hok namo saro tu eh? Namo saro tu anok. Anok. Menatu ku namo Mak Aming tu eh. Oh. Ha. Heh, saro tu tu buleh anok duo doh mu. Nganung doh pulok doh. Tak kijo keduo awok yo. Hari-hari duk mitok duit kak aku, mitok duit kak aku. Aku tak wi, po ku seri ye. Natu. Hok ni anok. Nok gi sekoloh cucu. Mitok duit kak aku, ku tok wi po cucu. Nyanyo di mung ye, mung mak lagi kijo nok duk bek ni sokmo tok leh. Nyanyo di mung lah, ko duk wi duit dio. Kito hok takdok doh duit. Tarok nok hemak doh. Aku hemak berapo kali hemak doh tok gi. Kito hemak cak-cak kito kesiye pulok doh, napok nyanyo muko belah, wak lemek tekok gitu gok hadok. Dek pah, cucu mu besa doh ko? Besa doh, namo Sabi denga Maya tu tu. 8 tahun doh amo. Ha, hei, pah ni doh, aku mai royak ke mung ke. Ha? Mung jange royak ke ore lain lah. Aku malu muko, mung duk royak perangai natuk aku, mung duk royak perangai natuk anok aku ni ni. Rumoh tanggo aku, aku malu muko kok mung duk royak ke ore, mung jange royak lah, ku pese lah ni. Aku tok royak ke ore ye, ku jijok sini lalu ye, ku tahu sekak ku ye. Ha, tetapi tu lah aku serabut aku mai royak ke mung. Yolah, mu pun keno go tu jugok, rebai jugok, ni dok gok duk sumak sore deh. Aku pun sebok aku mari royak ke mung ku. Deh, pah tu ngek kok ore lah. Tok royak ye, tak apo mung hagak di ku lah. Tapi gok deh ku duk rumoh gok kelik mari gok, oh, aku serabut perut lah. Oh, tok soh duk serabut, soh duk mikir banyok lah. Hei, mung ke kolesterol tinggi mung. Mung ke duk uboh gok. Mung tengok ni kaki ku bekok, mung tengok ha. Geno kecing manih ko bek mano? Kecing manih eh. Pah kolesterol pun tinggi, jatung ku jadi bucik bekok gitu. Yo, pah tu gi ambik ubak anamai ko? Aku gi doh. Pah tu gok aku takdok make, aku serabut perut denga anok cucu ni lah. Ni saro tu mengandung pulok doh 8 bule doh mung kak ni Cik Bungo. Oh. Serabut lah wak. Wak rehat biaso, tok duk mikir apo lah ye oh. Hei, tak apo lah deh, kak re, aku beli sate, gula, bui di mung mako. Oh, mung gok baik lah deh. Ha. Deh gula apo gok? Aku sokmo tok pi mung pise masok ko apo tok je wi di ku tebu-tebu. Takde nok wi ke mung tebu mung. Deh aku mak aming eh. Deh kok cucu ku duo eko tu duk berubuk. Kito cucu rama, pak tok kijo mung akak wi anok natu pun ha. Tak apo nok gi lah aku nok gi Allah. Allah. Selamat jale deh. Yo, wohnyo ni mung nati jilak lah 2-3 hari lagi. Kalu kan masok gok dio nok kuning, dio hijau lagi. Tak apo lah, kito beli sate. Pah ni uje doh, popeh, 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 kain pun tok akak lagi noh. Oh, basuh tadi lah. Hei, dahago air weh. Kito kolesterol tinggi. Doktor royak kato, yo suruh minum air peti. Pah tu gok minum hari-hari, tiap-tiap pagi. Pah mamo tu lah kecing lah. Aku gok tok jadi kecing manih pulok ni, penyakit banyok pulok doh weh. Tok leh weh. Kito ni nok minum air mano ni, air pelubo sayo meroh ni tok leh nok minum mano ni. Tok lamo gok jadi jatung ni. Weh, ado duit eh. Cucu aku Sabi denga Maya ni gok caro ke mitok duit ni puak mung. Gi mitok kok abah mung noh. Mitok doh yo tok wi. Tok soh wi gani tok kijo buak. Oh, tuo doh. Sak supo tu saro denga tok laki dio tu tu. Takdok kijo apo. Abah nga mak supo, mek oh, tok kijo duo. Ho, anok ni panda mikir, tetapi mak mung abah mung tu tok panda mikir, puak mung tu besa doh. Tok kijo apo tu saro tu mengandung 8 bule pulok doh. Anok mitok kak aku duit, cucu pun mitok kak aku, natu pun mitok duit kak aku jugok. Aku noh habih hareto doh. Tanoh tejame lago tahik tu ku jua doh tu. Nok saroh wak mengaji. Ni, air ketung abah mung ni, tok lah peti. Tengok ni, aku minum tingga setengoh pokok doh. Kito duk mabuk denga hok ni, duk tuka duk lamo kok cicak. Aduh. Nok gaul nga nasik lah. Mitok duit ku takdok duit doh. Make sekuk lah. Mitok duit, caro mitok duit. Mitok-mitok duit, takdok nok gi beli gapo dio jatuh duit. Ah, mitok kelik mitok pulok make sekuk tu duo keping sore. Sudoh make banyok lah puak mung. Agak gilo pade lah. Kepuk nga motor sekuk ni ke. Raso nok minum air ni tapi kok kenye duk ngepek ke cucu gi lah. Apo mapuh lah perut. Baju anok ni ni, baju tok laki tek ni. Bau nok jemur ni, je doh ni gelak-gelak nu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rajin lah mung Faridah duk jemur baju deh. Ho, kawe hok anok tok laki ah ni. Aku gok Faridah mu he. Yo. Aku duk rumoh deh, aku serabut perut. denga natu ku tu tak kerijo. Hei, anok tigo doh mu puok yo. Saro tu ngandung doh pulok doh. Ko duk sajo. Tido make, tido make. Ku tarok nok hemak doh suruh gi kerijo. Tak begerok. Hei, aku ado kerijo sore mu Paridah, mu tahu dok? Ha, getoh aku 100 rai tu ke deh, gi moto belum subuh, kelik lepah iso. Dah mo tak ado kato nok turuk gi moto nga aku dak, duk nati tido. Suruh tak ikak nok suruh doh. Duit api pun aku. Sabun basuh pun aku. Cucu mitok duit pun nok gi sekoloh aku. Saro nok beli kotek, beli baju, beli kain kelubung dio pun mitok duit kat aku. Mung belako ye. Mak Ming tu, tok laki saro, natu aku. Ha. Nok buh minyok muto, nok beli ketung, mitok duit kat aku jugo. Allah lah. Atah mung belako ye. Ha, aku ni ni, mai royak ke mung ni ni. Ha. Aku sebak Paridah oh. Yolah, aku pehe mu ye. Pah tu, mu jange gi duk royak ko ore lain lah. Aku tok seh royak. Aku malu duk royak ko ore lain caro hal rumoh aku. Allah. Ha. Hei, kito deh. Tak cekak nok hemak doh suruh gi kerijo. Tak begerok. Pah demo gok deh mari wak lemek, tekok muko nyanyo gitu kito seri ye. Ye deh. Tak bui duit pun keno hulo. Anok tu duo ore deh. Ha. Duk ngaji tu kelah 5 doh. Pok yo ni tak ado duk kerijo buak. Hei, aku royak ni ni, aku sebak je Paridah. Oh. Mu jange gi royak ko ore lain lah. Aku tak royak. Ha. Aku tak royak ko ore ye. Ha. Apo lah? Hei, pah mu ni. Duk jemo kain deh. Ha? Ku tu bunyi tek, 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 huje doh ni Paridah. Ha, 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 huje doh ni. Pah ni aku pun keno gi akak kain ni ni. Ha? Pado suruh pok yo gok tak gerok, aku keno gi diri Paridah mu. Iyo lagi mu. Tak apolah, aku gi lah dulu. Allah. Dio tak gi akak kain gok pakai baju basoh lah aku, oh Paridah. Yo, kito royak ye. Ha demo, budak caro ku ni. Aku ngepek tekak nok ngepek doh mulai lah. Oh, demo tu wak kerah peda, tak dok nok begerok. Hei, aku royak ke mung ni. Mu jange gi duk royak ko ore lain lah. Aku malu muko duk royak caro hal rumoh tanggo aku. Ku pese dulu lah Lela deh. Tetapi ku nok royak di mung lah, mugo aku ni serabut perut. Aku keriak mung. Piyo anok tino mung ni? Ha, saro tu tu. Hei, anok tigo doh mu duk ngandung doh pulok doh sore. Tak dok kato nok gi kerijo. Tok laki dio pun supo. Tok sega, tok laki bining. Hei, tok laki dio tu rumoh mano? Oh, ore Kuala Sira. Oh, kak mo pupu moh ku. Moh yo duk belake, moh ku duk depe. Tapi asal yo jate tu dak sega, yo ngisak. Ha, aku pun tok seh wi nikoh doh duo tu, mugo kito ni gok nok wi anok sene. Tetapi gok dio nok samo nok gok belaki. Mu pun wi wak apo, mu tengok molek jate tu sega ke dok. Oh, kito pun nok tengok lagu mano tak duk turut belake iko dio. Tetapi mu jange royak ko ore lain lah. Ha, caro rumoh tanggo aku, ku malu. Laila hei. Aku tu nok buleh cucu tigo ore doh mung. Saro tu ngandung pulok 8 bule, 2-3 hari gok beranok doh lah. Tak kerijo buak. Aku royak di mung tu, mu jange royak ko ore lain lah. Aku malu muko duk royak caro hal rumoh tanggo aku. Anok tino mung besa-besa bako doh tak kerijo lagi. Mari ye, royak kat aku, tok seh royak ko ore yo. Tu, ba, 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 royak nu, ko ore nu. Di mu yo royak jugo. Ha? Di ku yo royak jugo. Tapi yo pese di ku, jange royak ko ore. Ha tu. Ha lah. Tengok nu. Ah, buleh hebek tu. Pese di ku. Sekok ore ko. Yo royak di ku. Wow.